Вай элчано дийцина-кх вайна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Сахьихь Бухари, Муслим чохь деана долчу хьадисехь: «واتق دعوة المظلوم», шена зулам хилла волчун доӀанах ларлолаш. И бохург хӀун ду? Цхьанне зулам ма делаш. Ахь зулам дахь цхьанна, цо доӀа дийр ду АллахӀе, тӀаккха АллахӀ Дала цунна жоп лур ду хьуна бохург ма ду иза. «فإنه ليس بينها وبين الله حجاب». Баккъалла цо дина долчу доӀана АллахӀана юкъахь цхьа хьиджаб, цхьа пардо дац шуна, АллахӀ цунна шеко йоцуш жоп луш ду шуна, боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта аьлла-кх вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Сахьихь Муслим чохь деана долчу хьадисал къудсехь, АллахӀ Дала боху аьлла: «يا عبادي», аьлла-кх АллахӀ, хӀай сан лайш, «إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا». ХӀай сан лайш, ас зулам дар сайн дегӀана а, сайна а хьарам дина шуна, шуна юкъахь хьарам ди шуна ша зулам дар, вовшийн зуламаш ма делаш, боху АллахӀ. Шена луъург деш ша волушехь, АллахӀ Дала шена а хьарам дина-кх зулам дар, вайга а ма де, боху АллахӀ Дала, зуламаш. Иштта аьлла-кх пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу Дауда, Тирмизис далийна долчу хьасан долчу хьадисехь: «ثلاث دعوات مستجابات لا شك فيهن». Кхоъ доӀа ду шуна шена жоп луш, цхьа а шеко йоцуш, оцерах ду-кх хьуна «دعوة المظلوم», шена зулам хилла волчо дина долу доӀа. Иштта аьлла-кх вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ТӀабранис далийна долчу сахьихь долчу хьадисехь: «اتقوا دعوة المظلوم», шена зулам хилла волчун доӀанах ларлолаш, «فإنها تحمل على الغمام وتفتح لها أبواب السماء», баккъалла мархаш тӀе хьалахьуш ду шуна и, стигала хьалахьуш ду шуна и, стигалан неӀарш дӀаеллуш ю шуна цунна. «يقول الله عز وجل», АллахӀ олу-кх, сийлахь ву иза: «وعزتي وجلالي», сан сийлаллора, сан возаллора дуй ма бу ас, «لأنصرنك ولو بعد حين», ас хьуна гӀо данне дийр ма ду, ас жоп ца луш, со жоп ца луш, хьанне Ӏийр ма вац, хан яьлча делла а, мел дукха хан ялахь а. Оцу хьадисо хӀун гойту хьуна аьлча, ахь цхьанна зулам дахь, юха цо хьуна доӀа дахь, АллахӀ Дала цунна жоп лур долуш хилар, АллахӀ Дала цунна гӀо дийр долуш хилар, АллахӀ Дала хьуна бекхам бийр болуш хилар, цу юкъа мел хан яьлча а.